Чурапчы улууһун Саҥа олох хаһыата быйыл төрүттэммитэ тоҕуһун сылын туолар. Хаһыат бу сыллар усталарыгар улуус олоҕун-дьаһаҕын үтүө үлэһит дьонун-сэргэтин туһунан ыстатыйалары сурукка тиһэн бэчээттээн, киэн эйгэҕэ таһааран сырдатан кэллэ. Күн бүгүн редакция 11 үлэһит аныгы кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, саҥаттан саҥа сүүрээннэри киллэрэн ааҕааччыларга сибиэһэй сонуну көтүппэккэ иһитиннэрэ биллэрэ олороллор. Бүгүн хаһыат сайтын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бу юбилейдаах сылбытыгар бүгүҥҥү күн улууспут Чурапчы улууһун информационнай эйгэтин историятыгар биир бэлиэ күн буолуоҕа. Ол курдук саҥа олох редакция кумааҕы хаһыаттан ураты интернет ситимигэр сонуну кэпсиир сайтанныбыт. Ол курдук бу сайтпыт Улус медиа иһинэн баар. Аха. Уонна оттон билигин тутатына улууспут олохтоохторо саҥа олох точка рф аадырыһынан киирэн сайтпытын кытта билсиэхтэрин, көрүөхтэрин син буолла.